Bang, besek. Ada Bang Oki, lihat Bang Oki. Bang David ya? Iya. Bang Kodel. Dari mana nih? Dari pantai. Iya. Dari pantai. Pulang dari pantai. Kodel, Pengen pengen suara dia nggak tidur nih. Iya, Iya. Di sono mimpi indah terus kita. Enggak, itu bajunya warna-warni begitu, Batak bajunya. Batik. Oh iya. Ada bunga-bunga, hatinya berbunga-bunga. Oh begitu. Aduh. Habis dari pantai ini. Dari pantai Bang Kodel. Habis makan air laut ya, kembung perutnya. Iya, makanya gawat itu. Perut dari sononya. Ya. Kali isinya balon. Kita ngimpi lagi semalam. Ngimpi Nah, apa? Ngimpinya pokoknya kagak jelas, Bang, ada. Kalau tahu ada nomor togel tadi pasangin habis kita nyanyi ya. Iya. Oh gitu. Iya, pokoknya ini mimpi kudu dibawa dalam lagu. Apa lagunya kira-kira? Ya, lagunya Impian Semalam, Bang. Oh, Impian Semalam. Oh. Jadi Bisa kan? Bisa. Ya pasti bisa, ini udah kawakan semua nih, apalagi nih udah banyak makan garam kehidupan, giginya sampai bersih. Lu punya nama semua ini, Udah Mang. punya nama semua. Mau ditambahin depannya orang? Jangan lah. Oh, jangan ya udah. Bang, nyemik, Bang. Boleh. Nyanyi, Bang, Impian Semalam. Ya. Ya. Ada. Kalau tukang TN masalah lagu jangan ditanya. Jangan Ya. ditanya dah. Jangan ditanya. Bisa. Habis. Jangan ditanya. Dari tanya. Habis. Jadinya Orang bisa. orang bisa ya. Laguin. Lagu lagi. Ya. Musik. Yang enak, yang enak. Ya. Waktu semalam dek aku bermimpi bertemu ular dek besar sekali. Ular menggigit dek jari manisku. Setelah menggigit dek ular berlalu. Ku pijit-pijit darah keluar. Aku menjerit aduh hingga tak sadar. Apakah itu dek arti maksudnya? Impian semalam dek amat seramnya. Waktu semalam dek aku bermimpi bertemu ular dek besar sekali. Ular menggigit dek jari manisku. Setelah menggigit dek ular berlalu. Ku pijit-pijit darah keluar. Aku menjerit aduh hingga tak sadar. Apakah itu dek arti maksudnya? Impian semalam dek amat seramnya. Waktu semalam dek aku bermimpi bertemu ular dek besar sekali. Ular menggigit dek jari manisku. Setelah menggigit dek ular berlalu. Ku pijit-pijit darah keluar. Aku menjerit aduh hingga tak sadar. Apakah itu dek arti maksudnya? Impian semalam dek amat seramnya. Aduh, hingga tak sadar. Apakah itu dek arti maksudnya? Impian semalam dek amat seramnya. Impian semalam dek amat seramnya. Begitu tuh mimpinya tuh bang. Mimpi apa itu? Digigit ular. Digigit ular. 32 tuh pasangnya. 32. Hah? 32. 32. Napi banget dong Ongki. Tukang. Digigit. Nogel. Hah? Ini semuanya tukang tabuh, tukang togel juga. Aduh, Bang. Yang sering masang sih. Jadi masa nggak apa-apa, yang penting kena bagi saya. Iseng-iseng. Iya, benar. Jadi mimpi gigit ular apa nih bang? Digigit ular? Ya. Itu yang tadi saya bilang. Penyakit kali. Penyakit ya. Jangan. Yang penting mah kita bawa hiburan. Mimpinya Iya, serem, iya. tapi kita bawa hiburan ya. Waduh. Pokoknya semua yang penting happy. Iya. Iya. Bang, kita pamit dulu nih. Iya. Capek banget. Pulang Sebelum dari pantai. pamit, Hah? kita mau ngerokoknya rokok kretek. Ya jadi ntar Kalau Bang Koder rokoknya rokok yang bekapas. Bekapas. Ini Bang Ompong. Bang Ompong siapa namanya? Kretek. Bretek. Iya. Ya, jangan Bang. Weh, Udah tua mah nggak boleh ngerokok Bang. bukannya Bang Boyo. Ya. Ada bayan. Alde bayar, wih ganteng banget pokoknya ya. Bang, digesek terus, Bang Oki dipencet terus, digebuk terus, Bang Kodel. Ya, mari kita ini dulu nih, capek banget pulang dari pantai, Ya, terus menghibur, begitu ya. Siap. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam.